Baretang Agraryo 5. Diyos marhay na aldaw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Nagkaigwan ng pinal na pagtatasa ang Department of Agrarian Reform o DARD Bicol para sa naging akomplishmento kan Land Tenure Security Program o LTSP sa nakaaging taon asin nagsagibok workshop para sa pagpaplano sa magiging kabinugan dalagan kan taong 2025 na pigkondusir digdi sa Lotus Blue Hotel, Siyudad kan Legazpi. Laong kan inisyatibang ini na mas maging organisado asin magkaigwa kay pulidong laktang para maabtan ang pigmamaot na trayumpo sa sektor kan agrikultura. Naging paagi man ini nganing liwat na mabalikan ang mga datos asin akomplishmento kan kada opisina de probinsya kan Dar sa riyon na pinanginotan kan mga Provincial Agrarian Reform Program Officer 2. Sa iyang mensahe, pinasalamatan ni Regional Director Ruben Teodor Sisindak ang lambang empleyado por dahil ta subuot na abot ninda ang marahay na akomplishmento dulot kan pagmanugot na magtarabangan. Alagad niya na taon, pigahagan niya ang liwat na pagkasaro asin na dedikasyon kan lambang membro kan departamento sa trabaho. I like of course to enjoy each one of you to continue doing the best for our organization, di ba? Wala naman akong hinahangad na iba pa kundi yung mapagbuti kayo at higit sa lahat ang ating mahal na organisasyon. Sa ngunyan, padagos ang lakdang kan bilog na esperso kan departamento nganing urog na maipabot ang sa indang lehitimong mandato para sa mga paraumang benepisyaryo. Uya ang presenteng impormasyon manungod sa nagpapadagos na lakdang kan Dar sa riyon ngunyan na taon. Para sa Baretang Agraryo 5, ini si Agraryo Wency Lisay. Baretang Agraryo 5.